perjuangan untuk menuju air terjun yang tidak sia-sia. Iya. Di rumah saya cilik-cilik. Ekor monyet. Oh, namanya monyet. Saya gede ekor singkong. Singkong kan ekor itu. Pasangan yang mesra. Pasangan mesra. Wah. Kakinya masih sakit. Yang penting semangatnya, tetap semangat. Iya. Kita menuju ke Coban Siuk. Kayak batu, jalur kritikan. Ya, ini kita berjalan menuju ke Coban Siuk. Iya. Ini foto ini di selatan api. Cobannya. Pelari kita. Dengan kecepatan tinggi. Lah. Mantap. Itu depan itu. Ketok kok itu. Itu depan itu.
perjuangan untuk menuju air terjun yang tidak sia-sia, terbayar lunas perjuangannya. Oh. Perjuangan tidak pernah mengkhianati hasil. Iya, enak-enak datang aja. Oh, keren. Ayo. Kita akhiri di Coban Siuk ini. Kita akan kembali ke Malang. Trip kali ini kita thank you guys, sampai ketemu lagi next. Tetap keep watching.